Oke sobat, kembali lagi di channel YouTube saya. Kali ini ada Sirino, model Sirino. Nah, seperti ini. Ini bunyinya rusak, kayak krorok-krorok kayak gitu. Jadi ini mau diservis. Jadi kita coba dulu. Nah, seperti ini. Ini kita pasang dulu sama catu dayanya. Nah, catu daya 12 volt sudah terpasang sama output yang ke speaker. Ini output yang ke speaker. Baru kita coba nyalain. Nih. Nyala. Kita kasih pelumo. Nah, ngerosok kayak gitu suaranya. Dan cat juga sama. Ini kita pencet juga sama kayak gitu, kayak suara konslet. Nggak mau jernih suaranya. Nah, ini kita mau servis dulu, lihat tutorialnya apa saja yang diganti di sini di modulnya nih. Bagaimana cara servisnya, tonton videonya sampai habis. Yuk kita mulai bongkar aja yang di sebelah sini. Oke sobat, jadi tadi di Sirino di sini. Nah, di sebelah sini ada IC TDA 2004. Ini udah tak ganti, yang baru IC-nya. IC yang lama tuh yang ini, TDA 2005. Karena TDA 2005 nggak ada, saya ganti menggunakan TDA 2004. Nah, seperti itu. Ini setelah tak ganti, kita tes kembali. TDA 2005 ya. Kita tes modulnya sekarang. Di modul seperti ini, jadi tak lepas tadi IC-nya, tak ganti dengan TDA 2004. Apakah bekerja dengan normal? Sekarang kita tes. Nah, ini modul yang tadi udah tak ganti, yang bermasalah cuman IC satu netok. Jadi elko normal, nggak ada tanda rusak. Tadi tak ganti IC-nya toh. Jadi kita tes dulu nih. Kita pasang catu daya min, terus ini plus yang merah, ini min, hitam, ini plus yang merah. Udah, lanjut ke speaker. Kita sambung dulu. Nah, seperti ini udah tersambung. Dan ini catu daya min plus aki 12 volt. Ada speaker juga, outputnya udah tak sambung yang ke speaker. Kita coba onin. Nah, tombol udah on, terlalu silau. Jadi kita coba pakai volume sedikit. Nah, kita tes dulu. Nah, ternyata suaranya normal.
suara yang lain. Nah, udah normal. Nah, modelnya seperti ini. Kita matikan. Aslinya menggunakan TDA. Nah, aslinya menggunakan nih TDA 2005. Ini TDA 2005 IC-nya. Ntar dulu, agak ngeblur dia. Kita coba. Nah, seperti ini. TDA 2005. Ini kita menggantinya menggunakan TDA 2004. Kakinya juga sama seperti TDA 2005. Karena ini nggak ada barang, jadi menggunakan TDA 2004. Hasilnya juga sama, suaranya juga seperti itu. Jadi tidak harus sama TDA 2005. Normal nih. Turn up. Nah, seperti ini juga. Jadi simpel. Penyakitnya cuman di IC. Sekian video dari saya. Jangan lupa like, subscribe di kanan bawah. Thank you. Bye.